Malawi Brief. Bungwe la makhansala mdziko muno lasankha a Jomo omwenso ndi mfumu ya mzinda wa Blantyre kukhala mtsogoleri wawo. Amalawi ambiri ayikirapo ndemanga pa nkhaniyi. Taonerani. Ndipo timafuna titafunsa kuti a Jomo mukuyembekezera kuti achite zotani kuti makhonsolo athu ngati pali zosamwitsa zikonzedwe, chifukwa iwowo ndi president wa makhansala, bungwe limene la makhansala, president wawo ndi a Jomo. Iwowanso ndi meya wa mzinda wa Blantyre ndipo asankhidwa kukhalanso amene ndithu aziyang'anira kuti kodi bungwe limene la makhansala, ntchito zawo komanso zochitika zawo komanso makhonsolo iwowo ngati makhansala zokumana nazo. Asenza ntchito yayikulu kwambiri. Chinthuchi achitenga a Jomo. Timafuna timve inuyo ngati mzika kuti kodi ndinokhutira ndi mmene ntchito zimakhalira kapena pa desk ya a Jomo choyamba? Kunoku ndi ku Mzuzu. Mbali iti ya Mzuzu kodi? Kunoku ndi kwa Luwinga kuno ku Mzuzu. Ine ndine Kondwani Banda. Abanda, timafuna mwina choyambirira a Jomo kuti mwina mukadakhala nawo muli pafupi, iwowa ndi amene achitenga, ndi mtsogoleri wa makhansala kuyang'anira makhonsolo onse mdziko muno ngati president, muli nawo maganizo otani madzulo ano pa nkhaniyi? Ineyo ndimafuna ndingowalimbikitsa. Ndapanga note makamaka mwa Jomo kuti zikuoneka kuti utsogolera chitukuko kapena chitukuko kuti chiyende kudera sizotengera sukulu ayi, kungotengera nzeru zimene Mulungu anamupatsa munthu, komanso zikutengera kuti kodi background munthu wachokera kuti. Jomo uja mutati muone, I think wakulira Blantyre momuja, akuidziwa Blantyre amene ilili, wakhala ndi anthu osiyanasiyana. Ndi chifukwa chake zinthu zake sizikumavuta. And Jomoja mutati muone kwambiri, akumati akakhala ndi akuluakulu kankuchipani akupanga za iwowo, koma akukakhalanso ndi ana akukapanganso ngati kuti iye ali limodzi ndi ana aja. So kukhala ndi udindo sizikutanthauza zonena kuti ukhale chiopsezo kwa anthu. Kuti chitukuko chiyende, zinthu zophweka, zikungotengera kuti iweyo udzichepetse, ugwire ntchito ndi anthu pa ground basi. So ndimene osankhidwira Jomo, ndikuona kuti zinthu ziyenda chifukwa mmene akuchitira iye ujayi, ndinacho chikhulupiriro kuti makasala zake atengerapo phunziro. Ndi chimene chija, tisakayikire, Jomo uja ali nkuthekera, chifukwa izizi sizikufunikanso sukulu. Ndi mmene ndaonera akuchitira muja, sizikufunikanso sukulu ayi, zikungofunika kugwira ntchito pa ground. Inu muli ku Mzuzu, mwadziwa bwanji kuti wagwira ntchito bwino Blantyre? Pali distance tu pamenepo. Pamene pa distance ilipo, koma mtengo wautali samalozerana, dzuwa samalozerana. Zimene zikuchitika kumene kuja anthu tikuzitsatira. Moti majeni onse akati amayenda amene zikuchitikira kumene kuja, kuti inacho chikhulupiriro kuti ikamatha 5 years zinthu sizikhala chimodzimodzi. Abanda, mukusirira zotani ku Blantyre zimene ku Mzuzu simukuziona madzulo ano? Ineyo chimene ndasirira mwa Jomo nkunena kuti sakungokhala mu office, akupita pa ground, akukagwira nawo ntchito. Chimene chikuvuta kuno ku Malawi mkungowauza anthu kuti kagwireni ntchito, iwe usapita ukaona kuti kodi ntchito ikuyenda kapena ayi. Chimenecho chimene chikutivuta kuno ku Malawi. Zongotuma anthu kuti tapitani mukachite zakuti, iweyo usapita ukaona kuti kodi chinthu chimene ndatumacho chikuyenda. So anthu ambiri amene ali kuno kugira kuno ku Malawi, atsogoleri ambiri amangoona ngati ntchito yawo ili mu office, pamene ntchito, ngati iwo waja, ntchito si mu office mokha. Azikhala ndi nthawi ukaona pa ground kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji, chifukwa dziko la Malawi tanamizidwa kokwanira ndi anthu owatuma kuti tapitani mukanonere chitukuko chakuti chakuti. Anthu amene aja ndi amene akutonongera dziko chifukwa samakanena zoona kwa atsogoleri awo. So mutati muone Jomoja chimene akumapanga mu office, akumapita koma akukhala mu nthawi yochepa, nthawi yayikulu apita pa ground kuti akaone kuti kodi zinthu zimene ndikufuna zikuyenda kapena ayi. I see. So kumalawi kuno tikusowera atsogoleri ngati zimene akuchita iye uja, kuti akhoza kukhala mu ofesi ugwira ntchito zina, kakuti ufune kusayinira zina apange, komabe akuyenera apite pa ground. Mudziwa bwana, ntchito imaphweka bwana akadzichepetsa nkukagwira nawo. Mutati muone, Jomo uja akumafika pokasesa nawo, akumafika pokapanga zinthu zina pa ground. Zimene zija ndiye zofunika. Dziko lathu lisizofunika kuti ungodzitenga kuti ndine bwana. Ukufunika udzichepetse, upite pa ground, ukaone kuti kodi ntchito zikuyenda bwanji pa ground. I see. So Jomo uja zimene akuchita zijazi, dziko lonse tikuona. Suti kuti akuona akupindula ndi aku Blantyre ako kandi tikumaona kuti kodi nchifukwa chani ngati maujenena wakuchedwa kudzuka, chifukwa zimene zija zofunika iweyo ngati mtsogoleri, zofunika zikupatse mantha kapena zikulimbikitsa kuti, ah, mmene akupangira uyu, I think inezo zikhoza kutheka kupanga zimenezi. I see. So kumalawi kuno tikuyenera tisiyanitse, tizichotsa kaye ubwana. Upita anthu akakusankha, kuyenera kuchotsa kaye ubwana, uyike kaye pambali, ukagwira ndi anthu ntchito pa ground. So ukagwira anthu ntchito pa ground, chimene champangitsa Jomo kuti ansankhe apapa ndi chifukwa chamene akugwira ntchito ku Blantyre. I see. Zimene akuchita kumene kuja, zimene zapangitsa zoti akatengeso udindowo. Akanakhala zoti sakugwira amene akugwira muja udindowo, sakadamusankha. So kumalawi kuno kukufunika umagwira ntchito pa ground, osati mmene okhalira mu ofesi, watuma anthu, osapita ukaona kuti chikuchitika nchani. Sizingayende, Malawi sangayende. Ndiye vuto lakuno kumalawi, anthu chita mangogwira pa pepala, kungotuma anthu, iwo osapitako, basi unangoona ngati zinthu zikuyenda. So Jomo uja ineyo ndiumpatsa 100% kuti amene ujayi zinthu ziyenda. Tithokoza Banda kuti mwayitama Blantyre 1 kunena kuti ayi, ikoka, komanso mwauza anthu kuti asamakhale ndi matayi kwambiri ndi majekete. Ya, kwambiri kwambiri. Tithokoze, mukhale ndi usiku wopambana ku Mzuzu. Nanunso zikomo kwambiri, usiku wopambana. Zikomo. Kupitirira kumva maganizo a nzika apa, tionepo ena kuti kodi pabwera yani. Mwaswera bwanji? Akutero kuti mukakhala mwalandira position, muzichoka ku ofesi basi kukagwira nawo ntchito. Jekete kwambiri sitithandiza. Ajomo, muli nawo mawu anji pamene ndithu tikuyang'ana ntchito za makonsolo athu mdziko muno? Mwaswera bwanji? Ndaswera kani bwana. Ayi, ndaswera. Ine ndipita Moge, ndikuyankhulira ku Luchenza, Thyolo. Luchenza ikuoneka bwanji ku Thyolo, khonsolo kumeneko? Ah, kwabwinobwino Luchenza. Itiyamike kwambiri. Ndithu ndithu. Achitenga chimene cha Jomo, muli nawo mawu otani? Muyembekezera zotani kwa Jomo ngati Mawu mtsogoleri? Mawu ake, ine ndikuona kuti Jomo dziko liya ndi anthu ofunikira kwambiri. Jomo ine ndakhala ndikukumana naye mtawuni mu Blantyre. Ya, yayambaso zija zosiya kulankhula zija, sikumveka. Hello, Yes. Hello. Bwana, pitizani kulankhula maganizo anu, tikumvetsera. Ndikumakumana naye mtawuni, akusesa, akugwira ntchito ndi anyamata paliponse kuyendayenda, kuona kuti amunthu akugwira ntchito yabwino. So mukuyembekezera kuti kansala aliyense kapena meya kaya munthu waudindo basi azisesaso? Ah, koma amene alili Jomo, akuona kuti mtsogoleri anabadwa ndi utsogoleri. Anabadwa ndi utsogoleri, akuona kuti munthu uja ayi ndithu, dziko lako atha kutukula dziko ndithu. Makonsolo athu aoneke bwanji kuganiza kwanu? Ajomo agwire pati ndi pati kuti zinthu zilongosoke m'madera onse? Ah, makonsolo athu, nkhani yokuti mizinda izioneka kuti munthu ukafika mu mzinda uzioneka kuti mzinda ukuoneka bwino ndithu. Uzioneka bwino. Pakakhalanso kuti pali zofuka zina, anthu iye azikhala kukambirana ndi anthu m'madera. Okay, tiyamikire kumva maganizo anu ku Luchenza, mukhale ndi usiku wopambana. Kupitirira kumva maganizo anzika, tingofuna tione, mwaswera bwanji amaseko? Taswera bwino ka inu? Muli pa TV? Yes. Ya, zimene tikukambirana lero ndi zosiyana nzonse zimene timakambirana. Ajomo achitenga chinthu ichi cha upresident wa makhansala amene waziyang'ana makhonsolo bwinobwino. Timafuna choyamba mutatipasa chithunzithunzi kuti chimene mukuyembekezera kuti chingachitike fawa ndi president ndithu amakhansalawo amene ndithu aliyense amayenera kuchita ripoti kwa iwowo, pachitike zotani? Makhonsolo athu, mukakhala chete, mukumakhutira ndi mmene ntchito za makhonsolo zikuyendera? Ya, ndikumakhutira. Kusankhidwa kwa Jomo, ineyo ndilosangalala kukhala president wa makhansala amenewa. Musangalala chifukwa chani? Ndikusangalala chifukwa cha mmene iwo akugwirira ntchito. Sakudziyang'anira kuti ndine ndani kapena kuti ndidawina chiyani, koma ngati munthu wa maganizo abwino oganiziranso dziko kapena mzinda umenewo akukhala, kapena akuikonza Malawi kuichapa. Ya, ndiyeno nangofuna kunena kuti pamene wali president winanso, mfumu ya mzinda wina ikuchitanso chimodzimodzi ngati ajomo. Naona ngati kuti wachiwiri wawo itakhala mfumu ya mumzinda Lilongwe, nawonso sakukhala pasi, akuyendayenda. Ndiye anthu amenewa atagwirana manja, kapena amene asankha Jomo wachiwiri nasankha amene wa mu Lilongweyu, ndiona kuti mizinda yathu singakhale yauve ngati mmene imachitira. Moti nkhani ngati iyi, ifeyo ngati Malawi, city yathu timayidziwa kuti ndi Lilongwe, pamene anayisamutsa kuchoka ku Zomba kubwera ku Lilongwe. Koma no, chimene chimamvetsa chisoni, mu Lilongwe muja limangokhala ngati kuti ndi boma loti ilolo si city. Chifukwa chani? Mumaona mutani Ineyo tauni, mzinda wathu wa Lilongwe ndiwomvetsa chisoni kwambiri. Muli uve mu mzinda muja. Ndipo nthawi ngati ino imene talowa ya dzinja, zimakhala zinthu zomvetsa chisoni oti madera weno akamakadutsa umaleka opuma kuti ndikapumira patsogolo, chimene chili chinthu chosayenera ngati dziko lathu la Malawi. Ndikhoza kukuwuza nunena kuti tikamachoka ku community kuja, kusimama kuja, kuti tikukalowa chaku depot uku, mukaone ngalande zimene zija kutsetseleka, kuti kumatsetseleka olumpha msewu wopita Malangalangawu, kumapita ngati ku mtsinje wa Lilongwe uku. Msewu wa Malangalangawu muliso ngalande mmene muja zimene zidachoka straight, umachoka ngati umalangalanga otsetseleka, anapanga makalavati olowera kumusi ku mtsinje wa Lilongwe. Mumayenda zimadzi mmene muja zakuda zoti kodi ukuku kumtundaku kuli sewage? Ndi zinthu ngati zimene zija ajomo aja asaone kuti zimene zija akuchita mu mzinda wa Blantyre zija ndi zabwino zija. Panafunikanso atatuluka kumene kuja nkudzendera ngati mzinda wa Lilongwe, awuyendere mzinda uja, aone kuti kodi mulibe uve? Chifukwa tawuni ya Lilongwe ndi imene mumafikira alendo ochoka mayiko akunja. Koma kuti muyendemo, kaya umadzungulira nongati kumenenu yomuli kuja, konse kujayala mabokosi munchesimu. Ndi malo omvetsa chisoni oti zinthu zino ukamaziona mene, koma izi ndimo muno ndithu mu mzinda. Ndiye nangoona ngati kuti ajomo akhale ndi nthawi kapena aphe wiki imene yoti iwo asalowe mu ofesi, azinguyenda, azagoneko mu Lilongwe, adzacheze ndi anzawo nkuwalangiza kuti mzinda Malawi yathu ino tifuna idzioneke chonchi, idzioneke chonchi. Muli wanthu mmene muja amachena mabwana amagalimoto wawo, koma zoona polowera ndipomvetsa chisoni oti wena mwina amabisa nkwawo komwe kuti anzawo angakaone zimene zili kuchifukwa mipanda mutu muli nyasi, adangoyipenda kunjaku, koma nyasi zimene zimatuluka kumene kujako, ngakhale munsika wa Lilongwe uja nkuone kuja kophikira kuja, uve wake ife sitigulako sima kumene kujayi chifukwa cha uve. Timaona kuti tikagula simawa ndiye kuti ndalama zathu tikugula nazo matenda, chifukwa choti ukudya ukuona madzi amene akudutsa ngalandemo, akungotaya zinkhoko. Koma nzomvetsa chisoni. Ndiye ndinafuna kuti iwo wajomo atuluke mmene mujamo, asankhala mu mzinda muja, koma ayendere Malawi, aone, ayende boma boma, aone kuti kodi muchitika ukhondo, chifukwa ukhondo ukamachitika Blantyre kokha, pamene azinzawo wa matawuni mwina at least tiko Malawi muno, Mzuzu imachapa mzinda wawo uja, kumakhala ndithu kwa clean. Ngakhale ukafika mu depot muja simungakaone mauve, ndi mwa clean, mwabwinobwino. Koma kuti enderani madepoti ena amene mumakhala so busy, mukuona kuti ndimomvetsa chisoni. Ndiye nangotero kuti wachiwiri wawo, anthu amene asankha ajomo awunika chinthu chabwino, wachiwiri asankha mumzinda wa Lilongwe. Anthu yawo akathandizana ntchito, Malawi yathu ino ikhala yotukuka, ikhala ya clean. Matenda wenawa timatenga kudzakudya zathu zomwe zimene timatenga kumudzi kukagulitsa mtawuni, zimene zija zimakapanga poison oti fungo lija ndi matenda kwa anthu ena. Ineyo ndingoyamikira kuti lero mwabweretsa mutu umenewu. Nkofunika kulangiza amene awina, amene ali m'mizinda, asakhale ndi busy ndi kulanda katundu wa anthu apamutu timalonda ta 10,000, ayi, koma akhale busy kuukonza mzinda. Ndi aukonza bwanji ngati sa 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 sa- sachita sa aukonza bwanji pamenepo? Nanga si kumakhala kuti tachokani, tachokani, samva anthu, ndiye tingokulandani malondawa, nkulakwaso kumeneko? Kumene kuja ndikuphera. Tizimenyerana ufulu, chifukwa mundziko muno, mwachitsanzo, ndinadzaonapo pa post office paja chaka chathachi, nditakwera basi ndikubwera kwathu kuno Kasungu, inadzadutsa galimoto ya polisi. Anachititsa ngozi pamenepo, njinga ya moto ndi galimoto kugundana, chifukwa choti winope wa munthu amene akuthawa iwowo. Anthu aja nkukagundana, galimoto ndi njinga ya moto, panali ndithu ngozi. Ndefe galimoto yathu sina ime, inangozola kumene kuti apapa apolisi sadachiteso bwino, chifukwa teni tipewe zoyenera opewa. Apolisi asathamangitse munthu mumgulu. Ndipo zakunenapo zapambuyo yako 1993 muntepoti mwenimweni mwalilongwe muja, mnyamata tere wanyamula mandazi ake, ponthamangitsa adakalowa kumatigadi, adapoteka munthu, adafera pomwepo, adatuluka ma pieces pamenepo. Si chinthu chabwino munthu uli mtimalonda ta 15,000 akakuthamangitse apolisi. Iwo aja akulandira ndalama zambiri. Akalandanso choncho, kodi katundu uja nnu akakapanda owombola amapita naye kuti? Ndi chimodzimodzi munthu umulanda makala, makala awo agawana apolisi. Zimakhala zomvetsa chisoni. Munthuyo mwina kumakalako atengerako thandizo limene ana ake ali ku sukulu, akagulitsa aone chakudya. Ndiye pamene papa ifeyo ngati Amalawi amene mwina timapanga mabizinesi oti ngosadziwika, timakhala ngati sindife Amalawi, ndife adani a apolisi. Ineyo ndimaona onena kuti tingukamba nkhani ya leroyi kuti chofunika ndi ukhondo. Ajomo atuluke kumeneko Blantyre, ayendere maboma ena, ayendere maboma onse kumeneko amene ali kumwera, abwereko kuno chigawo chapakati, apiteko kumpoto, akawauze kuti tikufuna clean m'Malawi muno. Anzathu akamachoka kunja akamati dziko la Malawi lankaka ndi uchi, azidzaonanso pamene tikukhala kuti mpolongosoka. Tiyamikire kumva maganizo anu komanso malangizo anu, Amaseko. Mukhale ndi usiku wabwino. Inunso kumeneko, ntchito yopambana. Zikomo. Apena kuti zamalonda izi pakhale kuluma kwakukulu kwambiri, situdziwe mugwirizana nazo. Maswera bwanji madzulo ano? Aswera bwino, kaya inu? Taswera. Titani ndi makhonsolo athu akuoneka mmene mmaganizira? Kwabwera president watsopano wa makhansala nda Jomo. Muli nawo choyankhula chotani madzulo ano? Ah, ine choyambira ndingothokoza ajomo kubwera kwawo. Kubwera kwawo zinthu zambiri zisintha, chifukwa kuti makhonsolo ambiri simukuyenda bwino. Tiyerekeze ngati kuzomba kuja, zinthu zambiri sizikuyenda. Timaona, timayenda madera ambiri, timaona oti mvula ikavumba ichi, zimalo ambiri zinthu zimanyasa. Maso kulilongweso ni madera ambiri onena kuti zinthu sizikuyenda bwino. Chinanso chomwe tingathokoze kwambiri pa ntchito imene anangoyamba ku Blantyre, kunali kumalo konena kuti so makhumbi akonso munthu kumana kuti ndi Blantyre yomwe timayiziwa ija, koma Blantyre inafika pene podisa pomvetsa chisoni. Pa pano pakubwera kwa iwo zinthu zambiri zasintha, oti kumadabwa kuti ndili ku Blantyre konkweli. Ndiye pamene ali a president tiyembekezere zinthu zabwino. Ndiyoti tingopemphana kuti iwo pamene ali kutenga president iwo, pali anthu enanso amene azigwira nawo ntchito, asalole kuti asamagwire ntchito mosayenera, azigwira ntchito moyenera, kuti anthunso ena akamaona aziyasira, kuti akazachoka chizakhale chitsanzo kwa anthu ena. Tithokoze maganizo anu ndipo mukhale ndi usiku wopambana. Zikomo kwambiri. Kupitirira kumva maganizo anzika, tingofuna tiunikire, nanga si timasikira iya anzathu pa Zambia pomba makhonsolo awo ali bwino, kwathu kuno chimavuta nchiyani? Mmakhutira ndi mmene zinthu zilili? Ajomo ntchito yawo ayambire pati? Mwaswera bwanji madzulo ano? Ndaswera. Mwaswera bwanji, mkulu wanga? Ayi, ndaswera. Tafika kuti madzulo ano? Inutu mwangotsetsereka pang'ono, muli mujesi momwemo mu mzindazinda wa Lilongwe. Sapota mbambande wa Bullet, Charles Mlenga. Oh, Amlenga, tithokoze kwambiri kuti munchesimu ndi momwe muli. Mumakondwera ndi makhonsolo athu mmene amaonekera? Poyambirira tinene kuti sitimakondwera nawo kwa ntchito yawo yeniyeni simaoneka. Foni yanu ikumveka pansi kwambiri. Ndimanena kuti poyamba sitimakondwera nawo ndi mmene zimakhalira. Koma apapa zaonetsa kunena kuti makhonsolo kapena anthu akuluakulu amene ali ndi ntchito yayikulu komanso yofuna kugwira imene ikoyamba kuoneka tsopano kudzera pamaso pa Ajomo. Mbuyomu simmakhutira, pamavuta ndi pati pofuna kuti iwowa mu ofesi mwawomu tiapase chintchito madzulo ano, pa desiki pawo padzadze? Pamavuta ndi pati? Pamavuta ndiponena kuti usogoleri si mu ofesi mokha ya. Usogoleri ndi pa ground, monga anzanga aja osayankhulira. Ajomo aonetsa kuti ndi katundu, chifukwa iwo sakukhala mu ofesi mokha koma akutuluka nkukhala panja, pamene anthu ena aja usogoleri wawo ngwa mu ofesi. So usogoleri ukakhala ukhawokhawo wa mu ofesi umakhala wolakuka. Chifukwa sadziwa kuti kodi kunjaku kuli zotani. A Jomotu kuwapasa kukhala president, ine sinaonepo chodabwa ayi. Simunadabwe? Ine ajomo, ngati mene ndakamira kuti ndine wa Bullets, ajomo nadziwa kalekale. Komanso ndinene kuti sikuti sukulu yokha ndimene imalongosola zinthu ya. Komanso ndinene kuti utsogoleri umakhalanso kubadwa kapena umunthu wa munthu. Ajomotu ali ndi umunthu wa umunthu. Ndi ajomo akamayendesa zinthu zawo amaziyendesa kumana kuti ndikadakhala ine nkadapanga izi. Mwachitsanzo, ndikhoza kunena kuti mulowe mu mzinda wa Lilongwe. Kuti yayisegulira kumene, yokongola kwambiri. Koma wasanduka msika, anthu akugulitsirapo malonda. Akugulitsa pa bridge yatsopano ya Lilongwe? Yes. Imene kuti imene kuti imene kujako ndi chani chimene chikuchitikani? Anthu asiya msika weniweni nkukhala mmene muja, koma oti abwere awauze zochita amene ajawo akusowa. Ajomotu akuchoka mu ofesi nkuyenda wapasi, nkukumana ndiye mavenda, nkukumana ndi oyendesa njinga za moto, nkumauza chimodzimodzi kuti malo awa sioyeneka kuyima, kayimeni pakuti, anjinga nkumamvetsetsa. Zikukanika pali madera ena akuti anthu abwere kapena abwere mafunso auze zofuna kuchita kuti pangani ichi, pangani ichi, kuti izi zilongosole, zikukanika pali? Zikukanikisa ndichonena kuti tikumasankha adindo kapena amene akumakakamira mu ofesi osati aonese zinthu zawo pa ground. Ndiye ndimafuna ndi auze anthu amene anagwirapo ntchito imeneyi kapena kulakalaka atagwirapo ntchito imeneyi kuti atengerepo chitsanzo kwa ajomo. Mmene ndakambira kuti ena anthu ajomo samadziwa, koma ife ajomo timadziwa kumpira kuti ali ndi matimu osachepera 4 ampira, amasunga ana ovutika kwawo. Kusonyeza kuti chisamaliro cha chinthu iwo aja amachidziwa kuti chinthu tingachisamale motere, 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 motere. Inetu ningowafunira zabwino zonse mbuyanga ajomo kuti ntchito yayigwire mmene akambira azinzanga aja kuti ngati panopa kukhala kuti president asasankhe dera lopita ya. Pachinyanja amati chideru chaopsa mlenje, kumene akungaderuke china chilichonse iwo athamangire kutiko kumeneko. Ndithu, mkulu wanga. Tithokoze sapota wa Bullets amene wandithu ndi bambo Mlenga kuchokera ku Chelsea. Mukhale zoona anzanu ali mchigalimoto cha ufuufu chimalembedwa ndithu mwina Blantyre 1, Lilongwe 1, choncho basi aziyenda pasi, zimene ndizikusangalatsani. Umene woti ndi usogoleri, galimoto labwera chifukwa cha usogoleri. Ndi chifukwa chake muzaone mbuyanga inuyo mmayenderanso anthu ena oti simene kuti wayendera, koma mmatiyendera inuyo mbuyanga. Koma uthenga wapadera umene pasapota akudandaula mbuyanga. Anthu akuti Luntha ndiye TV yathu, Luntha, opanda Luntha ife timvera kena kalikonse. Koma bwanji mutatipempherako kunena kuti zamasewerozi azitilengezera ngati mwina amachitika misonkhano mwina ya ndale, kamachitika china cha tizionera mpira uja pa kanema yakongola. Inatiya uthenga sulemera, ndikakumana ndi mbuyanga pata ukapezeka ndi ayankhula. Ya, uthenga wafika ndipo inenso ndiunyamula momwemo kuti ufike kwa akuluakulu kuti ati pamudzi pano padzioneredwa mpira kwambiri. Koma chikhozo khala chinthu cha mtengo wapatali kwabasi. Ayi, uthenga ufika ndithu kuyenera, musadere nkhawa mnjira iliyonse. Tathokoza kwambiri munthu wamkulu. Mukhale ndi usiku wopambana. Zabwino zonse, Mulungu akudalitse. Zikomo. Abero ndithu ndamlenga kumchesi, ndipo tipitire kumva maganizo anzika. Makhutira nayo tauni yanu mmene imaonekera? Timafuna timve kuti kodi mukakhala phe mmaona ngati chimavuta nchiyani? Ajomo ali mu ofesi tsopano ngati president wa makhansala mdziko muno. Mwaswerako bwanji pa line apa? Eh, taswera bwino mfumu. A, ineyo ndiye Chauta wandisungadi. Tathokoza. Kodi tiyambira pati nkhani imene tikuchezayi? Tiye tiyambire apa, kenaka tiyitsitse ndime. Teroni ndithu amuhango pa Mzuzu apa. Ine ndimafuna ndinene kuti pamene mwana wanzako wachita bwino, tiye timuyamikire. Eh, mwana wanzako akachita bwino, tiye timuyamikire. Ah, kawiri kawiri even mmakomo omweti, mwana akamachita bwino wa nyumba ino, umamuuza mwana wako, "Wambuona uyu akuchita chonchi chonchi, iwenso uzipanga chonchi." Ine tundina kuti ajomowotu upresident ukwakhala. So ine ndimaona ngati mukuyamba kundiyamikira ine, ndiye ndinayamba nokuzimva pano. Kodi mukuyamikira aJomo? Ndiyamikire kaye aJomo, ndikuyamikirani pamapeto pachiloleza ine zikhaza. Ayi, ine mungondiyamikira ku Airtel Money, ndiye ndikhala Ndamva. kusangalala. Ah, inu ndiye usadabo namba yangu, so ndina yama zero, yama 010 yo ndikuidziwa bwino bwino, ndikuimbira pa ma 010 omweyo. Ndakumvani kwambiri. Ayamikireni aJomo, mwati achite ntchito yabwino. Iyi, ndipo inu zonyaditsa. Ine ndikusakunamizeni, ndayendako kumaiko ena. Ndithu ndaona ndithu, even munthu ongomina chisawawa amammanga, munthu otaya chanthochi kaya cha nzimbe kachikhoko chicho samammanga. Sinkhanza zimenezo? Zimene zozo ndithu, mpaka nakumugwira munthu akalipire ndithu, chifukwa choti wamina amene malo osafika kapena kukodza malo osayenera kukodza. Ndiye nkhanza tsopanoto. Ayi, ndipo chifukwa cha khalidwe limene looneka ngati nkhanzalo lakongoletsa kwambiri mizinda yambiri kwa anzathu amene akupanga zimenezi. Musayiwale, anthu awatu amachita osankhidwa. Ndiye akasankhidwa, 5 years ikatha, adzafunanso omwe aja amachita nkhanza aja. Simukuona kuti nkwasokonezera mchere anzanu kumeneko? Ayi, pamene pakufuna kuti zinthu zikonzeke, zikhale bwino, pera pake pamamba nkuwonongeka. Tivomereze kuti palibe chinthu chimene chimangoyamba, kungochiyamba bwinobwino kutha bwinobwino, kapena chinthu chimene chinali chowonongeka ndiye tikufuna tichikonze, umayamba wagumula kaye malo ena kuti penapo upakonze bwino. AJomoto akuzionetsera chitsanzo chabwino. Ndipo aJomowo akundikumbutsa mkulu wina wakenso anali MP kuma maujeni ma miyezi 5 yadutsayi. Anali ndithu munthu ochita bwino kwambiri m'machitidwe mwake. Amayendera ndithu makampani nkumaona ngati makampaniwo akuchita bwino kapena ngati akulakwitsa. Pamene alakwitsapo amawadzudzula nkuwapatsa kachilango komveka. Ndipo linafika nthawi yona kuti boma limalamba kukondweretsa aliyense akakhala pa mpando, amanyadira kuti apapa zinthu zikuyenda. Ndi aJomowo, ine ndikuona kuti upresident kwakhala, chifukwa aJomowo apangitsa kuti anzathu amanjalende. Inutu ndisakunamize na mfumu, kuli anthutu m'maofesimu ndi akulu omwe umangopakira jeketi iwo ali kupita kunyanja, umangopakira, pakungopakira jeketi iwo ali kunyumba, ntchito yawo osaoneka uyu basi, ntchito yawo yongoti azichire kuti kako kuchita seminar kuti kazochitika zili kuti basi, ntchito yawo achoke mu ofesi akhale pa dzuwa, autere dzuwa, azikuchitikatu, koma munthu wa udindo kwambiri. Ku Kodi Malawi ukapita kuno? mu ofesi, inetu ndine chilungamo, ine ndine munthu woyendayenda, ndimayenda maofisi mwanthu ndimaona, kumadabwa kuti kodi izi ziso ndi izizi. Koma chimene achita aJomo, ndisakunamizeni, ine ndiwayamikira aJomo. Munthu utisaipa zonse suti aJomo akakhala kunenepako ndiye kuti tinene kuti ah, munthu wonenepa ngazachani. AJomo woti kunenepa kukuwakhala chifukwa choti ntchito zawonso zikunenepa panopo. Ndi mzinda wa Blantyre mmene auyambiramo, ndikuona kuti even Lilongwe itati ichitenso chimodzimodzi, even ku Mzuzu kuno atati apange chimodzimodzi, ndisakunamizeni, Malawi ikongola. Palibe chifukwa choti kuti muzapanga kampeni, nthawi ya kampeni ija ndiye kumauza anthu, iyayi, ina zigulitsirani pa msewupa, zigulitsirani pa roundabout pa, chifukwa choti kufuna mavoti. Koma nthawi yokonzeratu zinthu ndi inoyi. Nthawi ya kampeni ija anthu azakhala kuti akonza kale, zinthu zikuyenda kale mwa chilungamo chake. Ndiye ineyo chizolowezi chomapanga kuti anthu azipanga zinthu zokomera anthu pamene zinthu zozili zolakwika, ndikuona ngati zolakwika. Tikukamba panopo za phiri la Soche. Phiri la Soche anthu aliwononga, akupitabe kubaka, apita kumakamanga pompo, pamene nthawi imeneyoyo pamene anthu ankati awachotse, ankati ayi, kuti onongera mavoti. Ndiye ine ndikuona kuti aJomo akutithandiza ndipo apitirize zinaopangazi. Mafumu ena mizinda inawo atengerepo chitsanzo chimene chichi. Mizinda yathu izikongola. Ikakongola mizindayo, alendo obwera azatiyamikira. Ndipo mukapempha chithandizo chofuna kuti atifuna apa mutiamangire statue, apa mutimangire kandi roundabout yabwino, iwonso azipereka ndalama yawo ndi mtima onena kuti anthu awa atisamulira katundu. Ndiye ine pempho langa ndiona kuti zimene apanga aJomo, zimene atapanganso kuno ku Mzuzu, atapanga atapanga, atamapanganso ku Lilongweko, even municipality omwinamo, tikhala ndi mizinda yathu yokongola ndipo izakhala yoyamikirika. Alendo azibwera pafupi pafupi chifukwa cha khalidwe lathu losamala mawu amene tili nawo. Ndimafuna ndinene kuti dziko la Malawi timaliononga tokha, chifukwa timayikapo ndale pamalo pamene sipakufunika ndale. Kuti tachotsa mkatima kandale nkuyika chifocus chathu posamala chinthu chimene tili nacho kapena chimene tifuna tikonze, dziko la Malawi likhoza kupita patsogolo. Olo tili osaukitsitsa, koma mkasamala pamalo zimakhala bwino. Ine ndimafuna ndikhale pamenepo kuti please, chonde Amalawi, tiye titsatire zimene atsogoleriwa akutithandiza kuti ife tikongoletse malo. Tisanyoze kapena tisawatengerepo mwayi kuna ngati kuti mwina ake apazakhala china chake, ayi, koma ife tichite zinthuzo motsatira ndondomeko zabwino. Ngati akulakwitsa pena, tiye tiwathandize kuti tikonze. Koma apapa chonde, ine ndiona ngati zayenda bwino. Mizinda yonseyi atsatire zimene akuchita Jomo atsogoleri, titiri pamenepo. Usiku wopambana ku Mzuzu, bambo Muhango. Tathokoza kwambiri. Ziko.